Nah, tadi kan Jero Ketutnya sudah memberikan pemaparan yang sangat luar biasa. Betul. Dan ini merupakan menjadikan pendidikan atau pelajaran buat kita. Edukasi untuk generasi muda. Iya, Ra kan juga seneng nari. Betul, apalagi pelaku saya. Apalagi teman-teman di rumah. Betul. Tadi kan sudah dari ajumnya sampai bukannya anaknya. Sekarang lagi kita tantang. Berarti tantang tiang niki. Napi niki, napi? Iya. Tapi gratis nggak? Bagaimana seorang Ketut satu panggung dengan ajinya? Dan sekaligus kita nunas dikatakan menjadi temang style Carangsari itu yang sampai sekarang disebut menjadi style Badung itu. Nah. Itu yang terpenting. Betul, betul, betul. Dubang kija itu, jangan ke mana-mana dulu. Kita break sebentar. Habis ini kita akan saksikan beliau ini, sang ayah dan sang anak dalam satu panggung untuk Tugék Carangsari. Cek it out. Mulih, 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 mulih. Mulih, mulih, mulih. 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 Lor nimita. Lemang kata jantungan. Motan pandogati. Kasurugan lara wirang ruang rantunan wiyoga. Tibra naputi. Manah perpancu temian nangawi. Siniwi tumapel sira namo karta negari. Taramat kajagunitan paidepan i déwék lamun jadi. Hé, wénten titiang ngriki. Ngiring dadi jero dukuh. Sané nabdab jagat riki, pondok-pondokané riki. Bawining prasida ratu. Paras-paros sarpanaya pondokan ajak makejang. Napi ci mawinan? Duaning sampun dadi manusa, prasida ngrasa kén dadi manusa. Ngudiang ké tetujon idup mai dadi manusa? Sampun menawi pada uning mawinan saling sayang. Nika mawinan kawéntenan kadi titiang niki ngiring dané anak lingsir. Kénkén ya pidabdabyan dané katunas pikayun, dané pinakane tutug dini ajak makejang. Pang sing kasép tangkis, tangkilan dané. Ulu. Yan suba nak lingsir pacang nabdab medal. Alit-alit sami, béh, Déwa Ratu. Sida, sida, alit-alité ngiasang raga. Nak lingsir rauhné pekak teka. Oh, kéto. Patuh masih nak lingsir rauh. Lanang raga kajak nak cenik, kéto. Yén raga sing ngajak nak cenik, pelih raga dadi nak tua. Dija pelih dadi nak tua. Sanget pelih ira rama yan tan ngajah pianak cenik. Sigogalaning pianak tan wangdé pacang ketemu, upahé kuang mangajah, mangenanin sangkan sing dadi ampah, da ampah kena alit-alit. Kecap aji nélingang i cening sayurukin, uli cenik ia maan bahan tutur rahayu. Apang ia kadung nyak mituwutin kadi kecap sastra ga. Kéto raga dadi nak tua. Kéto né madan manusa yadnya yang mutlak ngibaken panguruh kén sang rari. Bisa lantas nyidang jin upakara, nyak lantas sekala katekar niskala. Tuh, tujuh kali keseimbangan di gumi. Yén di upacara apa seimbang? Ngranang seimbang guminé cén upacara? Bebangkit. Oh, keras bebangkit tuh durga tuh. Durga, kacep ka durga. Keras durga tuh, indu keras, gén gumi sing nyidang. Yén seimbangné ada madan pulo gemal. Bentuk Ida Betara Gana. Né ngaé keseimbangan. Siwa katekanan durga. Karena saktinya Siwa itu adalah durga. Siwa tanpa durga, sing masih nyidang. Harus né keseimbangan sekala lahir dan batin. Raga sekala niskala. Krana di arja ada madan condong. Plés kéto nak nik lekad to madan condong. Plés itu lekad ka gumi ngeling ya. Yén arja magending arja. Kan munyi masih ada. Munyi ora ngomong dah ya. War blés lekad. Tidong Déwa Ratu. Para pesu ya ora. Tidong Déwa Ratu berarti alam ini bukan. Bukan ini yang dinamakan, ané madan luung dini, luung misi jelék dini. Karena dini ngeling mai. Tidong Déwa Ratu ini bukan ini. Apa ya saja kadén? Apa ini saja kal kadén? Nyén saja kal ben ngadén? Nah, ini manusa to. Nah, manusa ngadén gén baru bisa. Sing nawang saja nawang ané pasti to. To madan manusa. Manusané apa isi hidup manusa? Misi atma. Atmané kéngkén, atmané suci. Suci atmané. Apa terlibat dengan badan kasar? Atma terlibat. Atma kena ruwuh bhinéda, mawinan sekah umah to bersih badan atma to. Mara nyidang kema kekuasaan. Karena keterlibat, karena manusia punya ruwuh bhinéda. Walaupun suci di sini, tapi terlibat karena badan kasar. Karena umah nyekah adané. Proses mati kéto masih proses negara nyidang dini. Menentukan tak mungkin raga dini. Memangnya memproses, mengembalikan. Nah, itu tutur dané jero dukuh kén para réncang-réncang ida dini, dini matiles raga wala dija ada demen gitu. Bin orang di pondok nah ada demen, tonden karuan di kota sing demen, jani pusing nah di kota masih. Nak di désa nu dadi ambil bedik masih dadi. Mupu ya padi pidanné sing ada, ada bekel kéné. Ah, itu umpamin. Nah, jero-jero dukuh. Lurus, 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 lurus. Jero nalincir, jero nalincir, lurus, lurus. Puniki sampun. Yayatika kiwerda piparaya jah tuaking sabé. Wih, malincir nih. Wacanan ira. Aris. Surrender. Lurus, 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 lurus. Narendra. Sayatika mawas sira Ki Werda, mas nawiya sampun carakanira piparaya sinangkil. Iya, raris, raris, raris. Iya. Para ané dija ya? Titiang, titiang, titiang. Cén ya? Titiang niki, titiang niki. Ih. Sorry nah, sorry. Ada sing di samping jagut sing panggih. Oh, sing panggih. Oh, sing tepuk kéto. Dalam malu bapa negak milu nah. Terus, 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 terus. Wah, moné gedé sosok sing panggih moné. Di daap jagut sing panggih bapa. Oh, kénten. Sorry nah, sorry. Kita napi, kita napi. Kéné ba mata ngancan tua. Nggih. Ané paek-paek kadang-kadang sing tepuk. Oh, kéto. Yén ada nak luh manja seladukan tepuk. Nggih. Leluh mata ya kéto. Kéto. Becik mata ya kéto. Sing pelih. Tan pelih. Nggih. Yé mata nah tugas mula nolih. Oh, tuh, tuh, tuh. Apa bini nolih ngranang demen, apa tuun ba nolih ngranang demen nak luung to nolih. Oh, mula tugas mata to. Ya, sing pelih. Tan pelih. Ya, dadi tolih. Dadi. Dados. Yén matuuh aman bapa umur 70, nggih, ada nak bajang mentas di aap mata, dadi tolih. Dados. Ya. Sing pelih pun nak nulis. Yén ada nak hukum ulian nolih. Ané pelih né, Cén. Pelih. Ing keneh aja ada aba kema bareng. Tak nolih dadi da tutug aja keneh kéto. Oh, kéto. Nggih. Nolih dadi kewala keneh sing dadi milu sing kema. Dadi milu. Ya, duang ya nutur kok. Asin ya duang kénkak. Ya tua kénkak no. Ya kéto. Eh, kéto. Kanggon cang panak. Muruk-muruk padi kénkak. Sing tuung. Lah mapi-mapi nah. Heeh. Bapa matuuh omoné kena ban bapa ngrasang pait pakoh dadi manusa. Oh, kéto. Teng awak-awak aja ada tua nah. Wah, nyanyaan to. Nyak pesan itu. Matuuh omoné. Yang matuuh omoné. Ya pait manis itu ya saru rapuh. Daya kati matagan ngaba daksina. Di jalan tunas bapa pesu. Oh, kéto. Ada tunas. Oh, mon, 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 mon. Hah? Mungkin rasan pait manis ada hidup dadi manusa itu téh. Blés kéto manusané lekad ka mercapada. Sayang kén bapané, kén méméné. Kénkén ja cara ngayin Betara. Orang déwa panak. Déwa ora panak. Becingak ala panak. Sayang panak mara lekad. Oh. Mumur nah cenik atiban, mara busuk muruk matindak-tindak majalan. Sesai nah cenik ulung. Majalan 2 méter ulung, majalan 3 méter ulung. Kéwala nah cenik sing kénkén. Oh, sing kénkén. Karana sing kénkén, nu keman ban Sang Catur Sana, nu keman ban Sang Rare Kumara. Tuh aja. Menapa ya sanget nak cenik ulung? Sabetén kén limang tiban, ané kemaos balita. Sing kénkén. Sing kénkén. Yén panting. Bagus ya. Oh. Ate ya ulung ban sing kénkén. Yén mula ulung dini harus sing kénkén. Oh. Limang tiban tuh. Limang tiban. Limang tiban ke menék sih, becat majalan, becat malaib. Oh, majalan. Dija ja bapané magaé gugul lo. Gugul lo. Dija ja méméné magaé gugul lo. Gugul lo. Bapané sedeng magaé gugul lo. Mémén sedeng magaé gugul lo. Mémén jak bapané magaé gugul lo. Masaut bapané. Oh, oh, oh. Dong gugul yan mémé sedeng matanding magaé, né ba pipis mau malali mau. Upah nganti malali. Hah? Upah nganti. Oh, upah nganti orin malali. Inget munyi tugas to. Né ba pipis mau malali. Mau malali né ba. Umur tas 17 tiban. Ngidang bapané miang sepéda rematik. Hah? Jet matik. Oh, jet matik. Matik. Makangan bapané. Adi makangan. Sing betek-betek malali polané. Ketua apa anakné? Ketua apa anakné? Nyén pelih to. Nyén pelih to. Pidan tugas jeni upah orin malali. Jani disebut lih malali kan kayakné. Oh, gogodan iraga tua ngelah pianak. Oh. Perkembangan psikologis nak jeni. Gogodan dadi nak tua. Gogodan raga tua. Umur terus 30 tiban. 30 tiban. Pantes nak cenik nganten. Oh, boy, was, Benya kasar suba ngelah panak nak cenik umur 30. Hah? Statusnya suba berubah. Oh, nu sing ora dadi manusa ya. Status cara apa? Status tingkahé pola cara apa? Cara apa yang cara sampi ora. Jadi cara sampi. Buburon paling puyuh magaé sampi. Uli semeng kanti ka tengai matekap, uli tengai kanti ka sanja matekap. To sifat ada naga cara sampi. Harus pola hidup cara sampi. Cara sampi. Ngemertin pianak somah, sing cara dugas truna, ngetelun di kafe sing kéngkén. Oh. Kasar suba tua harus ngemertin pianak somah, polahe tingkahe cara sampi. Cara sampi. Metelun ada tu. Umur 50 tiban. Nah, botos 50. Suud cara sampi. Cara apa, botos? Cara cicing. Adi kéto. Umur 50 tiban barang cara jani, asam urat bepesu, kencing manis bepesu, asam lambung bepesu, migrain bepesu, keko impoten bepesu. Oh, kéto. Umur 50, polahe tingkah cara cicing, ngijeng kan jumah. Ada nak teka, kong, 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 kong. Sing ada nak teka, meklias nikut. Nyasan tu. Kasar umur 50. Umur 50, buka pintu, boyong cara cicing. Umur 50 tu. Umur 70 tiban. Nah, suud dadi cicing. Dadi apa? Dadi apa orang lo? Dadi apa? Dadi bojog. Ada dadi bojog. Karena dadi bojog. Man? Jengat, kejengit kan jumah. Umur 70. Mawinan yang lah nak tua umur 70. Udah liu-liu bagai lah. Kuda kan bangkai. Dadua kan bangkai. Dadua kan? Heeh. Apa tu? Makokohan jak ngentut kan. Begitu ya, kewala sing ngidang ngeledeng kasar umur 70 tarima. Nah. Ané ngidang ngeledeng, ané ngidang ngemenekang yang bisa ditingkatkan adalah ilmu pengetahuan. Oh. Fisik sing kal ngidang ya raga nolak umur 70 bu pasti ilmu, ya, kan? Kalau ilmu penek cara lubdaka naikkan tingkat ilmu pengetahuan. Yang suba di dhuwur dadi lubdaka metik-metik daun bilo. Oh, bila. Bila tidur dan bila tidak tidur. Kan betul ya, Kak Din? Karena bila tu, bila tidur dan tidak tidur. Nah, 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 aja lah gitu. Baru ada pican Widi. Nengeng, ijo ya Widi nyak teka. Makanya harus bila tidur dan tidak tidur. Bila tidur dan bila tidak tidur. Ah, itu asin itu Ida Betara tu kata. Oh, Anton rukang leno. Saja itu. Ten wénten yén akéh patut ten wénten. Kuda patut di gumi. Apa sih ku patut? Ané ngamel kepatutan liu. Nah, ané ngamel. Oh, patut. Sira sang yajamana. Sira kasinanggeh ring jagaté. Yan ring praja Manala tan lén Sang Mahabupati. Sang ngamel jagat utaman, duh kasinanggeh ring jagat. Pantina. Bersandarlah ke sana. Yan ring wana cala yogi swara linuwih. Yén di alas ida watek yogi. Yan ring sastra ongkara kanti. Yan di sastra wantah ongkara. Tangga mutu. Stop, stop. Tepuk tangan. Luar biasa. Luar biasa niki. Tuh. Dia ngalih benefit. Sang anak dan sang ayah luar biasa. Tapi tumben saya melihat. Jujur aja, tiang keliru. Keliru tiang. Keliru kéngkén dong. Patuh. Pak Jat, aduh, ya, yén di bahasa komputer niki, Jat. Copy paste. Copy paste. Tetapi seperti dibilang tadi kan tidak akan, kita tidak bisa sama dengan, tetapi napasnya, napasnya, jiwanya, jiwanya, energinya sama. Energinya sama. Nah, inggih pamirsa sareng sami, wantah sapunika sida antuk titiang nagingin wawancara puniki. Kak Gaul Lestari Bali, ya. Titiang Rahono Lestari Bali. Cukupkan sampai di sini. Ya. Mudah-mudahan di lain waktu, di lain kesempatan kita bisa lagi, ya, berbincang-bincang dengan beliau, ya, yang super yahut ini, ya, yang banyak yang kita dapatkan pelajaran. Ya, Ajo sama Atul Lingsir, semua niki. Jadi, tan sida antuk titiang matur, banyak ilmu, sekalipun sebentar, tapi banyak ilmu yang kita bisa serap. Betul, betul. Apalagi lama, mungkin banyak ilmu lagi yang perlu dapat kita gali. Ya, terus, betul. Sampai di sini dulu, teman-teman sareng sami, penikmat seni atau semeton sareng sami, itu tadi bincang-bincang kami tentang topeng Togég Carangsari yang sangat luar biasa dan iki generasinya sekaligus anak beliau, okan beliau. Mudah-mudahan ini menjadikan inspirasi bagi generasi muda untuk lebih jauh mempelajari tentang seni dan budaya atau melestarikan seni dan budaya kita. Jangan lupa tonton, subscribe channel kami, Ada Rahona Seni Bali, sareng Umah Seni Kak Gaul Seni Bali. Ya. Sampai di sini dulu, mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi di lain kesempatan. Ya. Sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.